Oh, nappanna? Nah, kurang kami minum kopi. Oh, dulu ya. Tere-tere aku minum kopi. Ah, masanya tidak ada gulanya tadi. Jadi, paling jam 11 ini.